Sehän kun formeeritti aprilikuul ja selle sehän kun oli asuttamise aeg oli 22. aprillil 1919. Sehän kun oli ülemaks oli määratud kapten Siimon, tema oli kutsutud 2. aprillil 1919 ülemjuhataja juurde, ta ennem töötas sõjaministeeriumis inspektori osakonna ülemana, kutsuti ülemjuhataja juurde, ülemjuhataja ütles temale, et meil on juhtkonnas suured kaotused rindel ja me ja ma otsustasime formeerida sõjakooli, kes valmistaks ette ohtsere vägede nende rühmade juhtimiseks. Noh ja siis 22. aprillil siis kandis kapten Siimon ülemjuhatajale ette, et sõjakool on tema on formeeritud. Sõjakooli kaader oli sellään järgmine. Sõjakooli ülem oli kapten Siimon. Sõjakooli roodu ülem. Otsustati, oli ette nähtud üks jalaväe rood, üks ratsaväe rühm ja üks suurtükiväe patarei. Roodu ülemaks oli määratud kapten Jakobsen, hilisem kolonel, ja pärast seda oli Saksamaal tema. Ta veel kirjutas mulle, et kas sa mäletad seda kurja sõjakooli ülemad veel siia Rootsi, kui ma Rootsi tulin. Aga pärast seda hiljem ta suri ära. Tema oli muide selle sanitaarkindral Lossmanniga, olid nad head sõbrad ja olid seltsis seal Saksamaal kusagil mingisugus raviasutuses koos. Siis Lossmann kirjutas mulle paar korda seal. Ja, aga mina sinna ei saanud minna, kuna ma alles olin siia Rootsi tunnud. Noh ja siis, aga Saarsen käis seal mõned aastat hiljem ja Saarsen oli käinud ka Lossmanni juures. Ma küsisin, kuidas siis Lossmann elab ka. Ta ütles, Lossmann elab päris kenasti. Ma küsin, kas ta ikka napsu ka teeb. Jah, ikka teeb ikka omad võiksed napsud ka ja on väga nii lõbus mees. Ta suri ära, ta oli üle 90 aasta vana. Ja ta elas Londonis. Londonis elas, jah. Niimoodi. Noh, ja siis rühma ülemad, ma mäletan, olid nimelt järgmised. Esimese rühma ülem oli leitnant Metti, hiljem alamkapten Roslender. Roslender sai muuses esimestetse 24. surma. Teise rühma ülem oli leitnant Freiberg, hiljisem talviin, ta oli pärast autotankki rügemendis. Lõpuks majorina teenis oli üks soomusautokompani üle. Kolmanda rühma ülem oli leitnant Kaasik, endine Vene rahuaegne ohtserga. Ja neljanda rühma ülem oli alamleitnant Kent, kes oli junkruna seal samas sõjakoolis ja pärast Eestisse tulles oli ta ülendatud siis alamleitnantiks. Klasside inspektor oli kapten Paavian, pärastine selle viienda rügemendi ülem. Siis õppejõududeks oli topograafia alal kapten Pah, fortifikatsiooni alal kapten Riibert, puunipildujad õpetas leitnant Murrik. Muide, see Murrik oli selle Hella Voolio vend. Ja siis oli transhei asjandust õpetas alamkapten Steinberg, hiljem lennuväe rügemendi ülem. Eesti keelt õpetas Oskar Peterson, see oli üks endine eesti keele õpetaja olnud ka ja Peterburis oli tema õpetajaks.
sõjaväe määrustik õpetas siit rühma ülema. Suurtuki patarei ülem oli kapten Kool, rühma ülemad olid leitnant Terras ja ala leitnant Rostvel. Eskadroni ülem või ratsarühma ülem oli rütmeister Parisson. Siis muidugi seal sõjakoolis oli väga intensiivne see õppus ja seal tuli nii öelda kõva mahv oli. Alguses läks sinna palju rohkem neid kadette, tulevasi kadette, aga sealt nad läksid paljud minema, ei lihtsalt ei kannatanud seda mahvi nii öelda välja. No. Ma mäletan, hiljem oli Eesti sõna toimetaja, Ken oli ta nimi. Ja see oli ka, seal läks minema, siis oli siin Uppsalas pärast üks õigusteadlane Leps. Tema läks minema sealt just selle tõttu ja seal oli veel mitmed teisi, keda ma ei mäleta. Muidugi õppus oli kõva, ja, aga väga omapärane oli üks asi. See oli just ennem, kui oli juba õppused kõik läbi tehtud, ühe korraga anti korraldus rivisse võtta ja viidi tervesi sõjakooli kompanii. Viidi sinna Seevalti juurta, sinna Stroomi metsa ja seal rivistati ülesse. Meil ei räägitud midagi, milleks või mis õppus tuleb, aga ühe korraga sõitis rida autosid, mis sel ajal oli väga vähesed oli. Ja sealt astus välja esimesest autost ülemjuhataja kindral Laidoner siis ja teistest autodest astusid ka vastavad ohtserid välja. Siis see kindral Laidoner kamandas selle esimene rühm, võtke omale kindral Larka, teine rühm, kolonel Rink, kolmas rühm, kolonel Soots ja neljas rühm, vist oli see kapten Lill, pärastin kindral Lill. Ja ütles, kontrollige õpilaste teadmisi sõjalisel alal ja tehke kindlaks, kui palju nad on ette valmistatud selleks, et saada lipniku või ohtsiri kutse. Ja siis hakatigi. Mina sattus, olin kolmandas rühmas, mina sattusin selle kindral Sootsi, tol ajal kolonel Sootsi või polkovnik Sootsi eksamineerija polkovnik Sootsi juure ja tema siis pani seal küsimusi ette. Näiteks ta võttis selle topograafilise kaarti, näitas siia punkti, teie asute siin ühe rühmaga, näitas teise punkti, et võt siin asub vaenlane. Kuidas te saate kindlaks teha, kui suur on vaenlase jõud seal ja pääseda sinna nii, et vaenlane teid ei märka. Ja siis muidugi kaarti järel tuli siis teha seda. Muidugi ta kõik ei jõudnud läbi küsida, aga ta teatud küsimusi pani peaaegu ka ühele. Ja küsimused, ka tehtud vastasid küsimused temale päris hästi. Ja kui see oli lõppenud, siis istusid need kõrged ärrad autodesse ja sõitsid minema. Ja järgmised ja siis juba sõjakoolis anti juba varustust välja. Ja siis oli teada juba, et on lõpetanud. Ja mis varustus see oli? Anti inglise sõduri riided, sõduri püksid ja siis see sõduri French. Aga need olid ennem ette nähtud juba, olid need mustad kraed peale pandud nende Frenchidele. Mitte ei olnud lahtised. Aga kinnised, ja nii, et sai siis Eesti
ohtsivi mundrit seal. No ja järgmine päev siis oligi see suur ohtseriteks ületamine. Millal see oli? 3. augustil 1919. Ja. Nüüd ma räägin ühe vastu seda 3. augusti. Enne seda oli niisugune juhus, et öösel me magasime ja korraga kamandati üles kõik ja välja. Pesuväel nii nagu me magasime. No ja siis oli nenda nimetati seda švantsparaad. Ja siis oli, siis tuli seal just nagu ratsaobusega üks kõrgem asjamees. Seal oli 2 kadetti, olid linade all ja keskeli püst, kõrakeli ja püsti üks mees, siis kujutas ratsaobusega sõitu. Ja siis tehti seal luet ette igasugused naljalugused, mis sõjakoolis oli juhtunud. Ja sinna ei tunnud meid keegi segama. See oli nii öelda vastavalt, ma ei tea, kas Venemaalt või niisugune traditsioon, et enne ülendamist siis tehti niisugust švantsparaadi ja aluspesu väeri kõik. Noh ja nii järgmine päev oli siis paraad Vabaduse platsi ja seal siis loeti ette ka, mul on muuseas ka üks huvitav. Loeti ette ülemjuhataja käskeri. Siin pärast ilmus sõduris ja siin on ametlik osa. Käsk Vabariigi sõjavägedele nummer 185. Väljavõtted sõjavägede ülemjuhataja päevakäskudes juhatuskiri polgukohtutele. Üldine, üleüldine osa väikeriigi sõjavägi, mis pärast meie Venepinnan sõdimiseisukord meie väärinde aeroplaanil pomme pildumas. Sega teatud ja kirjutust. Ametlik osa käsk Eesti Vabariigi sõjavägedele. Nummer 185. Tallinnas 3. augustil 1919. Vabariigi sõjakooli esimese kursuse lõpetanud allpool nimetatud kadetti ülendatakse lipnikudeks vanusega 3. augustist 1919 aastal arvates ja määratakse teenistusse väeosadesse. Vanemad portupeiga tettid. Intal Rudolf 1. diviisi tagavarapataljon, Pajussono Evalt 1. jalaväepolku Tatar, Alfred Soomusrongit diviisi tagavarapataljon Amberg, Ludwigs Soomusrongit diviisi tagavarapataljon Krutop Johannes Tallinna tagavarapataljon. Ja siis on need teised noored mehed. Siin on muuseas ka see pärastine pärastine vapside juht Sirk, Artur Sirk. Ja siin olen siis ka mina, Mihkel Martson, Sakala partisanide pataljoni. Sinna samalti oli määratud Lusik ja siis oli Ollinu ja Semper. Nii et 4 ohtsiri oli määratud Sakala partisanide pataljoni. Muide see oli ennem Sakala Villandi kaitsepataljon, aga sellest ajast peale selle pataljoni formeerijaks ja esimeseks ülemaks oli alampolkovnik Kurvits, pärastine piirivalvevalitsuse ülem kindralmajor. Ja tema sealt määrati ära teise jalaväepolgu ülemaks ja selle tema asemel määrati kapten Oidermann, alamkapten Oidermann. Ja Oidermann oligi terve selle sõja jooksul selle väeosa ülemaks. Just Viljandi kaitsepataljon lahingus üles näidatud vahvuseist nimetati ülemjuhataja poolt ümber Sakala partisaanide pataljoniks. No ja vaat sinna me sattusimegi.
sinna me neljäkesi sattusimmekin. Nyt mä räägiksin veiti selles Sakala bataljonisse sattumisesta. Ja. No ja peale sõjakooli lõpetamista anti meile ja ohtseriks ülendamist anti meile 2 nädalat puhkust. Aha. Ja siis muidugi igaüks sõitis siis oma kodukohta. Mina muuses Pärnu ja maale, oma isa kodu. No ja siis see, kui see aeg täis sai, siis tuli ilmuda teise diviisi ülemale selleks, et määratud saada Sakala partisanide pataljoni. No ja teise diviisi staap asus sel korral Võrus. No ja sõitsimegi siis Võrru välja, ma tean, tuli Tamsalu jaamast ümberistuda ja kitsarööpalise pealt ja oli see liiklus teistmoodi oodata rongide vahetust ja nii edasi. Võrus men see diviisi staabi ülem. Diviisi staabi ülem ütles, et lähete Laurasse, seal asub Sakala partisanide pataljoni staab. Ilmute seal Sakala partisanide pataljoni ülemale. No, sõitsimegi siis Petserist edasi. Seal olid kõik hobused vastas, sõitsime Laurasse. Laura Mõisa, aga parajast enne meid oli saabunud sinna ka ratsapolgu staab. Rittmeister Joonson oli selle staabi pärastine kindel. Rittmeister Joonson oli selle ratsapolgu ülem ja ma tean, et me saime kõik, tema teretas meid kõiki ka kättpidi ilusti ja noh ja siis jälle selgus, et patan ülem on sõitnud rindele neid rindel olevaid roodusi kontrollima. Ja. No ja meie siis ja siis leitnant Teder seda asja korraldas ja ütles jäte ühiseks siia ja omiku siis saadame teid vastuolle kohta. No ja sinna rindel, kus patan ülem on praegu. No ja nii oli, magasime seal välja ja teine hommikus saime 2 kõittobust, kummagi kõittobuse peal istusime 2 mehega. No ja sõitsime siis rindele. Saime Papuševa külla. Ühe korraga mina nagu kuulsin, keegi õitis just nagu Martson. Mina mõtlen, kes siin Vene külas siin teab ja see on lihtsalt niisugune ebakuulmine. Aga natuke sõitsime edasi jälle uuesti Martson. No ja ma siis vaatasin, et ringi, mis seal on, näen ühe talumaja aknad, seal olid niisugused pisiksed ainult, nii et inimese pea vaevalt paistis välja. Vaatan, ühest aknast vaatan, ratsapolgu rittmeister, ratsapolgu leitnant Holberg Johan. Aha. Ma teda Pärnust tundsin ja nii. No ja õikas, et tulge sisse. No ja siis pidas moobust kinni ja läksime sisse. Seal oli parajate 2 Pärnu meest, üks Allikas leitnant ja leitnant Paulson olid selle Holbergi eskadronis. Ja need olid keetnud hõõgveini või... No ja siis pakuti meile ka seda. See paganas on jälle kerge pähe ka hakkama. Ja julgend võtta suurt, aga natuke ikka võtsime. No ja vaatasime, et kaua sa ikka lähme nüüd sõidame sinna Papuševa edasi. Saamuski külja oli vist see. Sõitsime sinna ja läksime sinna kuulipildaja roodu ülema kapten Koerni juure. Tema suri ära pärast, hiljem
Eesti ajal, ta oli, kun ma ei eksi, keemik vist. Noh, ja ta ütles, et kapten Oiderman peab iga silmapilt tulema, et istume nii kaua. Ja natukse aja pärast tuligi suur tõse, niisugune tubli keskmise kasvuga mees. Karabiin oli üle õladal ja tuli sisse. No me kargsime üles nagu sõjakoolis õpetati, kuidas tuleb esimene. Esinesime siis selle, et oleme härra kapten Lippik Martson esite teie alluvusse määramise puhul. Noh, ja nii kõik järjest. Ja siis tema esimene küsimus oli, no kas napsu teete ka kaasa? Me teeme nii, noh, sagurinak näed aru, tuli suga mõte aru sai, et tuleme napsu. Et see ei ole ärgatud kapten. No mis mehed tees olete? Teate, rindemeestele külla tulles, ikka tuleb napsuga kaasa võtta. Mm. Ei osanud selle veel midagi. Aga siis ütles, see oli, kapten Koen oli korrandanud selle süügiasja ja paluti meid ka sinna lõunale. Ja siis Koen tõi ikka pudeli ka kuskelt välja, siis Oidenman pakkus veel seda pudeli. Mm. No ja seal samas laua ääres, siis selle süügi juures ta määräski. Meid roodudesse. Mina sattusin kolmandasse roodu ja kolmas rood pidi asuma üks umbes kilomeeter sealt pataljoni operatiivstaabist seal ettepool. No. No ja minuga tuli seal keegi kaasa nii, et juhatas sinna ja teised läksid vastavatesse roodudesse ka laiani. Läksime sinna. No ja ma läksin, see oli ka huvitav, läksin selle sisse. Küsisin, kas rooduülem on siin. Leitnant Laatsarus oli rooduülem. Jah, on, ta seal teises toas öeldi. Puhka. Ma läksin sinna, vaatan, tema magab seal üks voodi. Säng seal oli ainult eenapuru ja niisugust asja sees, põnud seal mingit niisugust korralikku voodi. Ja tema magas seal. Ma läksin sinna, köhatasin ja ei teinud väljagi. No lõpuks võtsin südame rindu ja raputasin natuke. No siis tegi silmad lahti. Siis raporteerisin jälle temale. Ilmusin. No ja tema ütles, no väga rõõmustav. Ja siis ütles, et räägi seal selle veltveeblik. Tema seletab, kus kohal midagi on. No ja ma siis seletasin, nii siis jäidki. No ja niimoodi läks kõigil teistel ka. Seal suuremaid lahinguid sel ajal ei olnud. Ainult väikesed kokkupõrked olid meie punastega. Aga üldiselt oli üsna rahulik. Ja tulevahetust oli ka? Vahel oli natukene tulevahetust, aga suuremat pealetungi ei olnud. No ja läks mõni aeg mööda, ma jälle, ja siis viidi meid ära, see patanoni külad viidi meid üles Laura Aleviku ja sinna asemele tulid, oli formeeritud vahepeal venelast Katšanovi, nõnda nimelt Katšanovi pataljon. Ja sealt määrati siis roodukis olid seal. Muuses oli huvitav juhus, seal need allusid selle Pulakpola Hovitsile selle. No ja huvitav oli juhus seal Samuski silla juures. See sild nimetati Võsookimost kõrge silla juures. Seal oli meie roodust see vahtkond, kes pidi korra küsima neid dokumente ja nii edasi, kes tulid seal sõite. Ja mina läksin seda kontrollima sinna ükskord. Ja parajate tuli, kolm ratsameest tulid. Üks mees oli kõige ees, üks tähtsam ja kaks tükk olid järg. Ja mina pedasin muidugi kinni ja küsin vastu dokumente. Ja küsisin siis, kas te olete Palahovitsi väeosast. Ja see mees ütles esimene, ja sam Pulak Palahovits. Ma ise olen Pulak Palahovits. Noh, ja muidugi lasin minna ja läksin minna. Pärast hiljem, kui meid tuudi juba Laura juure sinna, et pidime sõitma varsti puhkusele, terve pataljon pidi sõitma.
No ja siis ma olin seal oma rooduga selles külas seal. Ja olin niisama uue värava juures seal ja vaatasin, tuli üks. Lauldes tulid suur ratsa eskadron ja ees oli siin Bulat Palahovitš. Ja huvitav oli nii see, et tema nägi mind seal, ma võtsin veel käe kõrval, ta oli ikka kendrali mundris. No ja tuli veel ratsutas seal teist minu juure ja ütles kohe tere ja ütles, et ma sõidan nüüd minema siit, ma lähen ära Poolasse. Ja noh, ja jättis head aega ja nii ta sõitis edasi ja läkski Poolasse. Poolas oli ta pärast suur asja, mis seal kõrgul. Ta läks ju tülli selle Põhjaleena armee juhataja, nüüd mõistsid ta surma vahe peal ja niisugust asjad olid. No ja siis mina jäin vahepeal haigeks, kurk jäi haigeks. Külmet on nähtavasti ja siis viidi mind Tartu haiglasse. Aga selle ajal tuligi pataljon Tartusse puhkusel. No ja saime siis seal muidugi jälle kokku, ma sain haiglast välja ja siis meid määrati siis, see oli juba detsembri kuul, kui see polk tuli, pataljon tuli sinna. Määrati, meie kolmas rood määrati Piirissaarde sinna ühe roodu asemele. No ja me sõitsime Piirissaarde ja seal oli siis nende punastega ka mitu korda niisugust tulevahetust. Kaotusi ka või? Ei olnud kaotusi seal meil suht. Vist paar tükki oli kergelt avatud. Aga seal on niisugune huvitav juhus, et leitnant Laatsarus, kes oli selle kolmanda roodu üle, tema sai puhkust ja sõitis Tartusse. Ja Tartus oli 31. detsembril oli Sakala partisanide aastapäev. No ja tema jäi sinna aastapäeva pidustelde ka. Mina jäin aga mind aga määrati siis tema asemel sinna roodu ülemaks. Nii et ma olin siis parates juba 17 aastane, ma sain mais 17 aastanavaks. No ja nüüd anti pataljonile viina. No ja see viin tuudi sinna kohale ja mina siis rääkisin, pidasin aru selle Veltveeblega, see oli üks karu, oli vana Veltveeb, et pidasime seal aru, et mis selle viinaga nüüd teha, kas anda meistele veel, meid juhuvad end täis ja siis punased tulevad ja võtavad meid üle. Ja siis otsustasime nii, anname jao kaupa. Meil olid seal positsioonid sisse võetud, kaevikud ja nii edasi, et kust poolt toodat oli punaste tulekud. Ja need on seal valvel, need ei saa tilka viin. Kui nendel vahetus tuleb, siis saavad nemad oma viina kätte. Ja nii võtsime, nii saame selle viina ära jagada. No ja eks oligi, õhta läks vedevikuks, ühe korraga kõva tuli ja punaste ja ratsasalk tuli ja jalavägi kallal, aga meil olid mehed kõik nii hakkamas, kõva tuli peale ja ära läksid need tagasi. Nii et see oli nii öelda minu kui juhi lahik kogemus esimene. Ja samasuguse asja tegime uueks aastaks, andsime muistviina välja ja siis samamoodi, et oli ikka valve kogu aeg olemas. Nii et seda ei olnud, et seal valve oleks puudud. Ütleme huvitav oli siin, ma rääkisin seda luguga ükskord, ma ei tea, pensionärits või Eesti ofitseri. Ja ei, siin Uppsalas rääkisin, kolonel Hinno oli minna. Ja Hinno ütles, et meile anti ka pühadeks seal viin, aga see viin ei patanustaabist kaugema ei saanud. Aga teil olid ikka meistele tuud ära. No ja niisi vahemärkus. No ja siis olin sellel muidugi
juba käisin nüüd rahu läbi rääkimas. Ja. No ja lõpuks siis kolmandal sellel kolmandal jaanuaril siis oli vaherahu tehti juba. Ja, Tartus ja muidu ja selle 3. jaanuari kohta oli siis juuri kirjavahetus päevalehes seal ühte teist. Ja, aga tegelikult oli nii, et 3. jaanuari ja meid tuudi pärast seda sealt ära ja ratsameed tulid sinna asemele. Jäi. Ma tean, Holberg oli vist seal ka selle korra. Holberg käis mul seal, tema tahti, mehed olid jälle püüdnud kinni, nii et venepoolsed asjamehed või olid seal kalurid tulnud meie poole hoopis sinna, kalupüüdma. Üle Peipsi. Üle Peipsi, aga Peipsi peal veel, järve peal. Ja mehed võtsid nüüd kinni ja tõid obuse sinna. Noh, ja tõid sinna minu kättes ja Olbert tuli sinna ja tahtis seda obust oma. Ta ütles, mul isa ladas, ta vaja obust seal. Saaks, ma ütlesin, ei, ma seda ka ei saa anda. Jäi see hobune andmata, aga tema pärast oli, ta sai ikka hobused seal. Aga see hobune läks ikka meie roodu arvele. Noh, ja tulime siis Tartu ja ma mäletan, et teisel veebruaril kirjutati Tartu rahu all. Ja, 1920. Ja, 1920. Ja vaat siis Oedermann veel kõlistas igale meie, kes me olime seal ohvitserid seal Sakala partisanides kõlistas ja soovis õnne sel puhul. Rahadetumine. Ja vahepeal oli niisugune asi. Oedermann, kes oli terve sõja aeg, väga kange ja tubli väejuht ja väga armastatud rahva seas, korraga tema asemel määrati see Sakala partisanid nimetati ümber polguks ja polgu ülemaks määrati kapten Marber, Tartu tagavara pataljoni ülem, kellel oli seal pataljonis mäss ja nii edasi kõik su... Seal, kus need maha laskmised olid. Jah, pahandused. Ja meie mehed olid väga vihased selle üle, sõdurid kõik. Vaat Oidermanil oli väga suur lugupidamine meeste hulkas. Tema käis kontrollimas neid mehi roodudesse, siis ta ajas alati meestega juttu. Ja iga kord, kui ta käis, tal oli juba varustud suur täis tubakakott kaasas, päris seda maa tubakast, aga alati oli siis otsupuudus ju meestel ka selle rinda. Siis ta andis kohe pakkus tubakat seal, laske ringi käia, iga üks siis pani oma piibu täis. Ja vaat sellised väiksed asjad, need mõjusid kangesti ja ta küsis nende tervise järele ja rääkis mõne naljaloo ja läks jälle edasi teise, nii et tal oli väga suur lugupidamine sõdurite hulgas. Ja vaat kui tuli siit tead, et kapten Marder määrati polgu ülemaks, siis seal pataljonist üks organiseeriti üks väike delegatsioon meeste sõdurite hulgast, kes sõitis Tallinna ülemjuhataja juurde, et seda määramist ümber lükata, et Oedermann jääks ikka polgu ülemaks. Aga nad ei pääsinud kaugemale kui Sootsi juure, aga Soots oli tuntud nii kõva sõnaga meid. Soot ütles niimoodi, et kui on määratud, siis on määratud, siis mis kuradi delegatsioon siin on, te olete. Ega me pole punaarmees, kus igasugust mitinguid ja delegatsioonid tulevad. Noh, ja mehed tulid tagasi muidugi midagi saamata. Aga paar päeva eilem kutsus Puskar meie Sakala partisanid ohvitserid kõik divistaapi. No läksim seal, seal oli üks suurem ruum, seal kokku. See tuli ja hakkas kärkima seal kangiste ja et mis kurradi kord see on, et teil sõidab delegatsioon sinna ülemjuhataja juurde ja nii edasi. Ja siis küsis Oedermanni käest, kas te olite teadlik sel?
Oitenman nyt löi rusikkaa vastu rintu. Mä annan oma ausena, että minä ei tiedä mitään mitäksellistä. Ja tämä tekelikult ei tiedänutkaan. No ja Martyr oli ka siellä. Martyr oli vain niin kuin sukk seal seisis. Smirnaa seal ja... No ja ei sealt muutustunut midagi. Nii et Martyr jäi polku ülemaks. Hiljem määrati... Latsarus määrati Sakala partisaanidest teise piirikütipataljoni ja mind määrati kuuendasse piirikütipataljoni. No ja mina sõitsin Speipsjääre sinna piirikütipataljoni. Siis oli seal pataljoni ülem oli kapten kohal, illem oli ta kolonel ja oli vaevalt sõjaväesindaja veel. Rootsis või seal Lätis. No ja Roodu ülem oli üks kapten Muraveiski. See oli sellise musta habemega. Sellise omapärane mees oli ka. No ja tema kohta räägiti, et ta oli kõva napsumees ka. Et pärast hiljem, kui ta oli rahuaegsete ohvitseride kursusel tondil, siis temal oli seal vaheaeg. Ja siis oli kõva napsuvõtmine olnud seal, nii et igatahes tema ei mäletanud enam pooli asju, mis selle tagajärgul. Ja ühe korraga tema arkab kusagil ülesse seal korteris ja vaatab üks naine ja seal magab ka seal tema kõrval. Tema ajab seal üles. No mene nüüd menema. Et ma jälle... Ma pean ka üles tõusma ja välja menema. Ma nüüd, kus ma lähen? Noh, kas sa ei tea, kus su kodu on? Ma olen me ju abiellusime, kas sa ei mäleta seda? Muraviiski ei mäletanud, et abiellusime. Sõukseda juttu räägiti. No ja seal siis ilm need piirikütipataljonid likvideerid. Mina sattusin siis, Mustves oli see Roodu ülema asukoht ja mina sattusin seal ühe rühma ülemana. Saatsin sinna Vilusi külasse ja seal siis vaatasime, valvasime seda piiri, mis mingit õieti piiri peal valvata seal, aga no nii see asi seal läks ja veel ilusal päeval likvideeriti need piirikütipatenid. Ja mind määrati jällegi uuesti Sakalasse. Olin siis seal Sakalas veel, siis oli juba Sakala partisanidel uus polgu ülem ja selle polgu ülemaks tuli polkovnik Pinding. Tema oli ka, kui need piirikõti patendanud, tema oli piirivalv valitsuse ülemaks. Aga see ka likvideeriti ja tema tuli siis polgu ülemaks sinna. No ja ma tean, et oli suur pankett seal või aastapäeva puhul ja siis Oedemann pedas seal suure kõne ja oli väga õnnelik, et niisugune tubli väejuht, tuntud väejuht, polkovnik Pindik hakkab nüüd Sakala partisanid polku juhtima. Siis määrati Sakala partisanid pataljon ja viies üksik jalaväepatend, need määrati ühiselt polkuks, kahe pataljoniga polkuks. Osa ohtselis jällegi määrati mujale. Mina sattusin jälle sealt soomusrongide diviisi. Sel ajal oli soomusrongitiviisi. Ja soomusrongitiviisist määrati mind soomusauto kolonnesse. No ja seal ma siis olin, ma pean ütlema seal soomusväeosades kuni Eesti Vabariigi väeosade lõpuni. Seal ma alkasin lipnikust peale ja lõpetasin majorina. Nii et... See oli kogu aeg ka soomusrongide väärs? Ei. Seal siis 1923. aastal siis soomusrongide... Ei, 21. aastal soomusrongide viis likvideeriti ja määrati soomusrongide brigaad. Ja selle brigaadi ülemaks... Parts oli selle ajal kindrastabi kursustel ja selle brigaadi ülemaks määrati alampolkovnik Roska. Pärastine kindral Orasma,
Tema endine nimi oli Kaitseliidu ja ta oli Kaitseliidu üle. Noh ja 23. aastal siis formeeriti Eesti või autotankide divisioon. Ja selle divisioone ülemaks määrati siis kapten Lutsar. See oli endine soomusväe ohtsir Vene sõjaväest. Noh ja mina olin siis seal alguses rühma üle. Pärast olin Tallinnas, oli üksik rühm nii öelda sõjavägede staabi korraldusel, siis kui Saksamaal oli mingi revolutsioon ja nii et igaks juhuks, et mis pidi, olin soomusautorühmaga seal. Ja sealt selle soomusautorühma ülema kohalt määrati hiljem mind siis rügemendi selle division nimetati ümber rügemendiks ja rügemendi adjutantiks. Olin rügemendi adjutant, siis oli kolonel Tuisk, määrati rügemendi ülemaks ja Lutsar lasti reserv. Ja seal, noh ja olin siis 2 aastat vist on divisioni adjutant, rügemendi adjutant ja selle koha pealt määrati õppekompani ülemaks. See õppekompani oli õppejaoskond, seal oli 4 rühma, olid noorterühmad. Siis oli allohtsrite ettevalmistuse rühm ja siis oli veel sõjava autokool. Kõik kuulus selle ühe üksuse alla ja selle üksuse ülemana ma olin kuni lõpuni. Kuni 34 aastat? Kuni 40 aastat. Mis see asus tondib? Ei, see asus, mitme see asus, üks kompani oli Valgas, seal oli osa Tartus ka, siis oli Narvas oli üks osa, algus oli Tapal oli üks kompani. No ja Tallinnas oli siis seal see noorte väljaõppe, allohtsrite väljaõppe ja siis see sõjaväe autojuhtide ettevalmistus. Sina kuulsid siis soomusautud ka siis? Jah, kuulust jah. Tankid ka jah? Jah, tankid jah. Sest minu isa, noorem vend oli autotanki rügemises. Lipsnik. Tema oli väga noor, siis ta oli lõpus kaasas. Pärast siis küsitati. No ja lõpus oli ju niimoodi, siis määrati viidi üle ju Eesti sõjaväge likvideeriti ja määrati Vene alla või? Jah, Vene alla vastavatesse kohtadesse. Ja nemad võtsid masinad üle ka siis? Ja nemad võtsid masinad üle, jah. Mis siis sinust sai? No ja mina sattusin ka. Jälle, vaata Tuisk oli, määrati Eesti korpuse ülemaks. Staabi ülemaks. Jah, jah. Joonsson määrati korpuse ülemaks. Ja noh, ja mina olin määratud siis Paide polk. Sinna oli määratud selle polkukooli ülemaks. Igas polkus oli polkukool. No ja sellega ma läksin siis rendelega, kui seda algas sakslaste. Kus kanti siis? Siis läksime Porhovi ja seal just Porhovi ümbruses olime. Ja seal vahepeal siis see polkukool likvideeriti ja määrati mind pataljon ülemaks seal. No ja vot siis sattusingi sakslaste kätte. Võeti vangi siis kätte? Jah, oli nii. Sattusin siis sakslaste kätte ja olin Saksamaal siis natuke aega Stablakis seal vangilaagris ka. Aga sakslaste aeg määrati Tallinnas oli endine selle punaste diviisi staabi ülem, ma oli see major Mere ja sakslaste aeg ta oli Ain Mere või? Ain Mere ja tema sai sinna sellest doktor Sandbergi STs ja oli. Ja vaata, mina sain sealt Stavrakist muidugi teada, te saata naisellega, et ma olen siin. Ja naine rääkis Merega ja Mere nõudiski välja. Ma tulin üksipäin välja. Ja see oli huvitav siis jälle. Sõitsin siis Tallinna, läksin siis sinna
mereviisis läksimme Sandbergin juuri. No ja Sandberg siis ytlis, et kysis siel palju siel eestlasi vankilaagrites on, ma etsin siel mida 3000 ümber, et palju oli. No ja siis ta ütles, et valige sealt, või on teil head tuttavad ja valige sealt 10 meest vangituldest ja need saavad siis Eestisse tagasi. Ja siis nad siin võivad hakata korraldama, et teised ka sealt hiljem saaks. Ja. No ja eks ma siis andsinki, seal muuses oli ka kapten Vilma. Nüüd see Tambe komaaegne presidendi kantseli ülem, teal on üks raamat. Ja ma tean, ja vaat seal ta kirjutabki sellest kapten Vilmast, et see Vilma organiseeris siis nende vangide Eestisse. Ja lõpuks saidki niimoodi tagnas. Ja mind siis taheti määrata. Ja ei, mina sattusin siis Pärnusse omakaitsesse. Ja olin seal siis omakaitse ülem oli major Sander ja mina olin selle Sanderi nii-öelda abiks. Kui vana sa siis olid? Vaat siis ma olin juba, see oli 1920, siis ma olin... Ei, 40, või 41 ma olin. 41 ikka. Ja. No jah, mis ma olin siis 1902 sündin, 39 aastat. No ja siis jälle Illemsi määrati, Sander määrati Valka selleks omakaitsiülem ja sinna määrati Lilleleht omaaegne. Lilleplatt, kes vabadus, see vabadussõjaaeg, Landesveri sõjaaeg näitas erilist nii-öelda vahvust üles. Muuses seal Pärnus oli suvitav juhus. Seal jälle oli korraldatud Endlas. Üks niisugune pankett, ma ei tea, kas see oli raeäärade kokkutulek või mis seal oli. Ja mina olin seal ja Lilleleht oli seal. Ja minu Lillelehe vastas istus üks Saksa Hauptmann, vanem mees juba. Ja oli seal juttu ja siia hakkas rääkima, ütles, et ta sen Landesveri sõjaaeg nägi ühte Eesti ohtsere, see oli üks vahva mees. Tema oli oma roodu kompani eesotsas ja tuli peale. Meie ei saanud, tema oli Andesveri väesis. Meie ei saanud midagi teha muud kui lasimi jalga. Ja et see oli üks kange mees, meeste eesotsas tuli. Ja mina teadsin, et see oli Lilleleht. Ja ma ütlesin talle, et vaadake, et see teie vastas istub siin ohtsel, kes seal oli. Meeste ees tuli. Siis ta tõstis klaasi tõusis püsti ja ma joon ühe vahvama ohtseri terviseks, keda ma oma elus olen näinud. Vaata, kuidas see Landesveri mees ka tunnistas. Ja nii. Noh ja... Ta või küsida, kui sa olid omakaitses seal Pärnus, kas siis oli ka sõjalist aktiivsust need parasjutist ja niisugused asju ka ei olnud? Seal oli, parasjutiste tuli maha, aga ja... Sinu nendega tegemist ei olnud? Ei, minul ei olnud, need läksid kõik Saksa kätte. Ja. Meil omakaitsemehed küll võtsid mõned kinni seal, aga nad sai üle antud ja need. Mis teil olis peamalt valveteenistus või? Ja, ei, tulid jah, seal omakaitsekompani või teatati, et võt seal on parasjutist alla tulnud, on nähtud seal. No ja sa ei saadetud sinna siis... No ma saan aru, aga ma mõtlen, et ülejäänud töö, kas see koosnes siis valvepidamist või mis üles? No jah, teatud võiks öelda jah, niisugus valvepidamist. Korrapidamine. Ja sellepärast omakaitse, seal oli igas... Näiteks Toris oli üks pataljon, seal kuulusid Vändra kompani, siis kuulus Tori kompani ja Paikus kompani, need kuulus selle alla. Noh ja siis oli need omakorda Tori kompanisi jagunes rühmadeks. No ja need tegid teatud määral veidi seda sõjalist õppust ka siis.
aga erilist niisugust lainguidega kokkupuutumisi ei olnud. No ja vaat siis tuligi korraldus see piiriga kaitserügementide formeerimine. Ja, see oli 44 või? See oli 43 algas see. Aha. No ja 44. aastal siis Pärnus sai hakatud formeerima. Ja Lillelehk määrati ühe selle piirikaitserügemendi, 6. piirikaitserügemendi ülemaks. Ja tema rääkis minule seal ka, et tule ikka sina ka ühes ja no ja siis määratigi mind. Ma sen patan ülemaks selle kuulutuspiirik. Mis varustus teil oli, kas teil oli Eesti Vabariigi mundrid või Saksa mundrid või? Meile alguses läksime kõik oli, igaüks oli oma mundris, aga me saime Saksa mundrid siis. Pärast jah. Nii et olime Saksa mundrites. No ja siis saadetigi ja piirikaitserügemendid olid, 6 piirikaitserügementi oli. Ja Pärnu mistest oli see 6. formeeritud, aga ennem seda formeeriti Pärnus veel 3. piirikaitserügement. Ja sinna, selle ülemaks oli kolonel Kaerma. Tallinna prefekt oli siis sakslaste aeg ja siin määrati sinna kolonel Kaerma. No ja meie sõitsime, nüüd see, ma tean, teine piirikaitserügement, siin formeeriti, kui ma jõksin Tartus vist. Ja see, need juba sõitsid rindel, siis sakslane tuli juba Narva jõe taha. No ja mina olin siis selle 6. piirikaitserügemendi pataljoniga ikka veel Pärnus ja siis saadeti ka korraga Tartusse. Mis sõitsid autodega või? Ei, rongiga, Echelonid. No ja Tartus oli niisugune asi, et jälle seal tuli alluda selle linnakomendantile ja linnakomendant oli üks Oberst Walter, see oli igavene kurat niisugune, nagu öeldakse, nühka mees. See mulle ei lähe meelest ära, tema kutsus. Ma paigutasin siis Tartu kaitseks oma pataljoni nii öelda. Ja siia sen, ja ükskord tema kutsus mind sinna komendatuuri ja ütles, lähme nüüd vaatama, kuidas te olete selle kaitse organiseerit. No ja läksime siis kahekesi ja seal Raadimõisa parkis tuli vastu üks mees, üks eraisik ja see teretas niimoodi teda. Võttis meid siin peast teretas. See pidas ta kinni ja küsis, kas te olete sakslane või? Ütles, jah, ma olen sakslane Saksamaalt siin. No miks pärast ei kannat eraldusmärki, siis ma võin arvata, et te olete mõni eestlane. Sa kurat ise tahab seal, et seda kaitset organiseerit seal samas nii öelda teatud mõttes ta alustas ju. See oli alvasti öeldud. Korrad mulle oli nii paha enese tunne. No ja siis sealt saadeti siis meid Pihkva rindele. Vahepeal ma olin Kulje poolsaarel oma pataljoniga. Kompaniid olid mul asetud ümber selle poolsaare ju. Ja seal oli siis me allusime juba, mis oli 203. diviis sakslaste, selle diviisi ülemale, see ülem oli kindral Höffer. See oli üks kena mees. Ja see tuli siis vaatama sinna Paulsaarele inspekteerima kord. Ja oli paane selle üle, mina elasin seal ühe talumehe juures, kes oli hästi suhke kena mees ja seal oli mul voodi ja magasin seal ja muidugi süüa sai ju seal pataljoni staabi juures. No ja see tuli siis, kindral Höffer tuli ka vaatama ja tuli sinna minu juure ka. Ja siis selle üle ta oli paan, miks pärast teil ei ole valve posti väljas. Siin võib venelin tulla ja teil otse kohe kõrimaad on. Ma ütlen, põle siin seda märgata just on. Pange tingimata siia valvepust. Aga muidu oli kõik sellega rahul hästi. Siis me sõitsime, sealt me määrati meid edasi Pihkvasse. Pihkva oli purustatud täielikult. Seal oli üksikud majad, mis oli aga täitsa purustatud. No ja Pihkvast edasi, siis vahetasime seal
paar kilometrit Pihkvast teda ei mäletä seda küla nime. Seal vahetasin välja Saksa pataljoni. Ja seal oli huvitav, et see Saksa pataljon ülem laadis siis oma autod olid vastas ja siis laadis siis seal peale ja, ja muuses oli seal kaks naist ka. Ja need tulid minu juurde. Mis maalas need on? Venelased, venelannad, kenad naised tulevad minu juurde, ikka tip-top, nii ilusad valged põlled ees ja kõik nagu. No ja tulevad, et kas see, me ei võiks jääda teie juurde. Mis jaoks minu juurde? Meie juurde. Ja et ma küsin, mis te siin teed? Oh, siin on koristamist vaja, siin on teil süüki teha, siin on kõik. Tööd leidub meie jaoks küll. Ja see on suur punker oli selle Saksa patan ülemalt. Seal oli mitu ruumi, igatahes köök oli, siis oli sõike süügituba ja veel magamistub. Kõik olid seal. No ja ma ütlesin, et mul on oman vastavad mehed, kes seda teevad. Innukas ei saaks ikka kodagi, et ei. Tahtsid jääda, noh. Spioonideks. Spioonideks, jah. Ma ütlesin, ei vaivata. Mis ja, sai siis? Ei, siis läksid sakslaste auto peale ja sõitsid sakslaste kõhes minema. Aga need on sakslaste juures kogu aeg ju spioneerisid seal. Ja tahtsin nüüd edasi ka spioneerida. No ja olime siis seal ja muuses Saksa diviisi staabis oli üks leitnant. Siis kui mina olin Kulje Poolsaarel seal, siis tema oli määratud sideoffitseriks sinna minu juurde. Oli seal. Ja nüüd, siis ühe korraga tuli käsk peale laadida ja viiaks ära meid patan seal. Jaha, kus siis? No ja oli ainult, mina sain teada, et Narva rindele. No ja aga seda nii päris avalikult ei räägitud. No ja siis jälle oli niimoodi, et läksime siis sinna samasele, pidime juba seal Irboska jaamas peale laatima. No ja siis läksime rivis sinna ja seal ühes talus, aga õhurünnakud olid venelaste poolt kogu aeg, siis ma mitte ei viinud mehi rivis nii rivikorras, vaid mõnemil pool teelid seda siis, et nad said varjuda ja kaitsta. Ja parajate sõitis selle seal Pihkva poolt, oli käinud seal, sõitis auto ja autos istus Soodla, suur kindral inspektor, ja kolonel Luts oli tema staabi üle. Lutsuga kahed keisi olid seal. No ja see Soodla hakkas minuga seal praalima, et mis kord see on, kuidas teil mehed tulevad. Et mul staabi üle mõtles juba, et tulevad nii kui Türgi sõjas. No ja ma ütlesin siis, et kogu aeg on õhurünnakud, mis taat, et ma siin rivis viin rivi korras. Ei Soodla rohkem rääkinud ka midagi ja läks menema. Ma ja Soodla tundsin väga hästi, me olime seltsis seal alalise väe rahuaegse ohtseride kursuse Soodlaga. No ja nüüd ja siis sõitsime ja oli huvitav, et saime siis see leitnant ja oli see peallaadimise korraldaja ja ma komendat seal. Ja see ütles, et praegu ei ole vagunisi, oodake, tuleb ja tulge homme omiku. Aga vahepeal oli tulnud teine piirikaits, teine pataljon ka sinna ja tuligi järgmise omiku ma läksin sinna ja siis ütles, et ei. Ei ole, et me teine pataljon tuli siia, me laadsime selle peale, aga teie jaoks ei ole veel vagunisi. Ja aga vahepeal olid suured pommirünnakud jälle õhust, siis ta ütles, et järgmis jaamas anname vagunid, viige mehed sinna. Ja. No ja viisingi järgmis jaama ja no siis tulimegi Narva rindele välja. Millal see oli? No see oli... Mis kuus? Kevadel? Ei olnud. See oli, kas oli juulikuus siis, jah, juulikuus. 44. No ja siis läksime sinna, saime sinna
seal diviisi staabis oli see diviisi ülem, kelle allu me kuulusime seal Pekvarin, see oli vahepeal seal Narva jõel selle rinde, seal diviisi ülemaks. Kindral Höffer oli ta nimi, sakslane. Noh, ja seal siis selle staabis oli üks major, see oli päris selline lanna mees, me olime selle päris heasti, saime läbi seal, oli tema kokkupuud ja see ütleb, et kus te jäite nii illaks. Ma ütlesin, et oli seal segadus, me ei saanud sõita ühti. No jah, et siin on see Pärmisküla saar, see on üks väga hea koht, seal te oleks võinud suvitada, see oli mulle ette nähtud teile just. Aga nüüd sakslased tahtsid ära minna kiiresti ja nüüd ma olin sunnitud teise pataljoni sinna panema. No ja teie peate siis jääma põhja poole, et seal on kaunis rahutusvärk, seal tulid kõvasti valvetada. Aga mis oli? Tuli niimoodi, et siin Pärmisküla saarel olev pataljon, see löödi täitsa puruks venelast ühe korraga, sest ma ilma suurtagi tule ja õhuga otsi ja patan ülem sai surma seal ja ainult üks mees kujus üle, see leitnant Kukk, see pääsis seal. Muidu kõik kompani ülemad paret oli patan ülema juures see suur nõupidamisega. Ja. No ja minul oli ka muidugi mehed olid seal rindel ja nii edasi. Ja. Aga vaata üks huvitav juhus oli see kindral Höffer käis ükskord tuli vaatama kontrolli. Ja mina, et kus on teie see Geschäftszimmer. No ja mina ütlesin, et minul adjutandi punkris on seal, tema on kõik see materjal ja viisin ta sinna, ta vaatas ja jäi. Noh, lähme rindele vaatama. Ma ütlesin, kas ära kindral ei astuks ka minu punkrisse kord, et vaataks, kuidas minul on seal. Noh, vaatas kell. No, 5 minutit on mul aega, tuli sinna. See oli hommiku kell 11. Ära ta läks kell 3 peale lõudatsen, siis ta oli hästi punkris juba. Minul oli see konjakid hakkamas ja konjakid ja tal oli see üks major oli ta kaasas ja siis ta maitses seda konjakid ja ütles, kus te nii head konjakid olete saanud? Ma ütlesin, et eks tegi Market Enderi oma. Aga ütlesin, aga miks mina ei saa niisugust head konjakid? No ja võt seal oli siis huvitav, mul oli laste pildid olid üks väikse raami sees. Üks oli 7-aastane, teine oli 4-aastane. Need lapsed seal. Ja siis ta vaatas ikka neid, et vaat kenad lapsed ja nii edasi. Noh ja ma ütlesin jah, aga nad peavad nüüd ära sõitma. Tuli korraldus, et perekonnad saata ära Saksamaale. Et perekonnad peab Saksamaale saata. Minul tuli ka siuke kirja. Ja. Ma ei tea nüüd. Kuda. Siis ta ütles niisuguse asja mulle. Miks pärast Saksamaale on ju mujal kohti kogu võite saata? Kurat, selle jutu eest oleks maha lastud kurat. See näitas seda, et ta ei uskunud enam Saksa võitu. Ja nii oligi, ma naisele kirjutasin, et katsun Soomi. Mere oli muuses ka naisele elistanud minu naisele. Ja Mere oli kui endine matsun sugulane minu. Ja ütlend, et vaat, et Saksamaale tuleb teid minna. Ja Mere oli ütlend, et näin. Või naine oli ütlenud, et näin Mikkel kirjutas, et ei maksa minna nii kiiresti sinna, et vaadata mujale. Et ei maksa Saksamaal minna, et katsu Rootsi minna. Ja ma sain selle kirja saata nii käsipostiga sinna, nii et ta tsensuuri alla ei kuulu. Ja naine oli ütlenud, et Mikkel ja ei soovita just Saksamaale. Mere oli veel ütlenud, et Mikkel olgu vait. Ja tuleb minna ikka Saksamaal. Aga võt, see oli, naine tuli Rootsi ja saingi siin kokku lõpuks temast. Ja niimoodi. Aga see Höffer oli üks kena mees. Mis siis edasi juhtus rindel seal Narva juures?
No Narva juures oli niimoodi, et meil olid positsioonid seal sisse võetud ja seal oli alati niimoodi, et iga õhtu ja samut päev algas kibe tulevahetus. Ikka anti tuld seal. Aga mul oli